cadetes masculinos que van a correr a continuación. La obligatoriedad de pasar por cámara de llamadas entre 11:45 y 11:50. Por favor, cadetes hombres, recuerden.